қазақша сайлайсың. Вишня, шие. Да, я шие. Корох. Корохтың қазақшасы. Бұршақ. Да, я бұршақ. Сосын марков, сәбіз, картошка, картошка, свекло, қызылша, помидор, қызанақ, пияз, лимон, лимон, арбуз, қарбуз ба? Арбуз. Редиска. Редиска. Шалғам. Шалғам? Не. Баклажан, баклажан, перец, брошь, груша, алмут, слива, өрік. Өрік, жоқ, персик. Перец, бұрыш. Жоқ, персик. А, персик. Персик, өрік, банан, банан, виноград, жүзім, малина, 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 клюква, жидек. Жидек, вишня, азиат, чья, крыжовник, крыжовник. Крыжовник мы сможем здесь съесть. Это еще доступно. Келесі. Капуста, капуста.